إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала боху кхидӀа 56-чу аятехь, сурат Ан-Ниса. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Шу хуьлийла АллахӀан муьтӀахь, иштта юха элчанна а муьтӀахь, صلى الله عليه وسلم. وأولي الأمر منكم, иштта шайна хьалха бевлла болчу нахана а муьтӀахь хуьлийла шу. Дуьххьара АллахӀан муьтӀахь хила веза шу массо а хьолехь. Масала, хьоьга АллахӀа де аьлла цхьаъ деана далахьа, хьо цунна муьтӀахь хила веза шу. Масала, хийла цхьацца хӀума нислора, элчано, صلى الله عليه وسلم, иштта цхьаъ дина, амма Дала и иштта ма де, вуьшта де олуш. Масала, элчано, صلى الله عليه وسلم, шена моз хьарам дира мала, амма Дала боху: لم تحرم ما أحل الله لك, ахьа хӀунда до хьайна хьарама, хьайна АллахӀа хьанал динарг? Цу кепара Дала цо и шена хьарам дара дӀадаьккхина. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀума хьанал дан, хьарам дан йиш ерг АллахӀ хилар. ШолгӀа боху Дала: وأحل الله البيع وحرم الربا. Ша хьанал дина йохкар-эцар, хьарам йина риба. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀума хьарам ян, хьанал дан аьтто, йиш ерг, хьакъ верг иза АллахӀ бен ца хилар. ХӀунда аьлча: إن الله واحد في أوامره، إن الله واحد في حقه. ХӀунда аьлча АллахӀ волун дела ша цхьаъ, шен омрашций аьлча, цуьнций омар цхьаллиг цхьамма ца до, цо дина долу амар я цхьаллиг цхьамма доха а ца до. Аьлча цо дина долу амар дӀадаккха ца Ӏа вац. Эцу кепара АллахӀ хьакъ ву шена Ӏибадат дан. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀа хьанал динарг хьарам дан, АллахӀа хьарам динарг хьанал дан ца Ӏа вац. Амма нагахь санна АллахӀа хьарам динарг хьанал деш, хьанал динарг хьарам деш валахьа, эцу стага ша а Дела ву бохург ду иза, цо иштта хьа ца аьлча а, цу кепара цо деш дерг доккха ширк хуьлу. Юха: وأطيعوا الرسول, боху Дала. Иштта муьтӀахь хуьлийла шу пайхамаранна а. Пайхамаранна, صلى الله عليه وسلم, муьтӀахь ца хулларг а, иза цхьаллиг цхьа шеко йоцуша керста ву, и пайхамаралла цуьнан тӀе а лаьцна, цунна муьтӀахь а хилла, и къобалдеш воцург. Эцу кепара керстаналли чу вуьйш ву, доккха керстаналли чу вуьйш ву, элчано, صلى الله عليه وسلم, диъна долу хӀума тӀе ца лоцуш верг, я цо диъна долу цхьадолу хӀуманах хӀума тӀе ца лоцуш верг. Муьлхха я цо диъна долу хӀума ца дезавелларг, иза а керста лоруш ву. Доккха керстаналли ду цо, цуьнга тоба де олу. КхидӀа боху Дала: وأولي الأمر منكم, иштта шайна хьалха бевлла болу нахана а муьтӀахь хуьлийла шу. أولي الأمر, хьалха бевлла болу нах а, уьш ши тайпа нах бу. Дуьххьаленаш уьш паччахьой бу, шолгӀанаш уьш Ӏелам нах бу. Амма царах муьлхарг хьанна муьтӀахь хила веза аьлча, паччахьой хила безаш бу муьтӀахь Ӏеламчу наханна. Аьлча муьлхха паччахь валахьа, и паччахь муьтӀахь хила везаш ву Ӏеламчу стагана. Ӏелам стаг вац, хуьлуш а, хила йиш йолуш а, хила бакъо а шен йолуш а паччахьна муьтӀахь. ХӀунда аьлча Ӏеламчу стагегахь дерг Ӏилма ду. Ӏилман хила везаш ву муьтӀахь. Ӏилма дац муьтӀахь хуьлуш. Цу кепара цо хӀун гойту хьуна аьлча, таханлерчу дийнахь болуш болу нах а, уьш нийсане тӀехь ца хилар. Дукхахьолахь вайн таханлерчу дийнахь массанхьа дерг муха ду, Ӏелам нах а, уьш бу паччахьошна бохкабелла, царна муьтӀахь. Цара бохург деш. Паччахьо Ӏелам нах хьа а кхойкхий, аша хӀара иштта ала, аша хӀара иштта дийца, хӀара ма дийца, олий, царна хьоьхадо, царна хьоьху, хӀара ала, хӀара ма ала, хӀара де, хӀара ма де, олий. Цара шайна белла болу хьехам бен ца буьйцу Ӏеламчу наха. Шайна хуушехь а, паччахьоший и бакъо йоций шайна ала. Юха олу вай: وأولي الأمر منكم. Иштта шу муьтӀахь хуьлийла шайна хьалха бевлла болчу нахана. Дуьххьара и хьалха бевлла болу нах шина декъе бекъалуш бу, дуьххьаленаш уьш Ӏелам нах бу, шолгӀанаш уьш паччахьой бу. Ткъа и паччахьой а Ӏеламчу нахана муьтӀахь хила безаш бу. ХӀунда аьлча Ӏеламчу нахана хаьа Къуръан, Ӏеламчу нахана хаьа суннат, Ӏеламчу нахана девза иштта иджмаӀ. Цара Ӏилмо хӀун боху олий, паччахь галвалахь нисво, нисвелахь чӀагӀво. Эцу кепара Ӏелам нахана тӀелелаш хила безаш бу паччахьой, паччахьошна тӀелелаш хила безаш бац Ӏелам нах. И шолгӀа агӀо ю цуьнан. Амма тахана цхьаллиг цхьа шеко йоцуш ша дерриге муххале а ду, бӀостанехьа ду. Ӏелам нах паччахьошна тӀелелаш бу, Ӏелам наха паччахьоша бохург деш бу. Ткъа хила дезаш иза муххале а дара Ӏаксехь. فإن تنازعتم في شيء, нагахь санна шу цхьана хӀуманна тӀехь дов далахь, къовсам хилахь, цхьана хӀуманна тӀехь шу тар ца лахь, فردوه إلى الله. ХӀуъу хуьлийла, жима хӀума хуьлийла, я доккха хӀума хуьлийла, башхо яц, аша и хӀума къастадойла, Къуръанций къастадойла аша и хӀума, суннатций къастадойла аша и хӀума. Бакъо яц шу, шаьш бусалба далахь, шайна юкъе цхьа хӀума хоьттуш, и хӀума къасто, я Ӏадатаца, я цхьа кхечу хьукамца. Бусалба нах, бусалбачу нахана тӀехь фарз ду, шайна юкъа доьлла долу хӀума бусалба динехь, Къуръано, суннато бохучу кепара къасто. Нагахь санна и хӀума кхечу кепара цара къастош далахь, уьш доккхачу керстаналли чу дузуш бу. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала вайна даийтина шарӀ ду, вайна юкъа хӀоьттина долу ша долу хӀума шарӀаца бен къасто йиш йолуш дац вай. Жима хуьлийла и хӀума, я доккха хӀума хуьлийла. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. И маца ду боху Дала, нагахь санна шу далахь ийман диллина, шу тешаш АллахӀах а, эхарт дийнахь а. Аьлча нагахь санна шу тешаш далахь, аша дуьйцург бакъ далахь, шаьш АллахӀах тешаш ду, аша дуьйцург бакъ далахь, шаьш эхартах тешаш ду, шу хир ма дац шайна юкъа доьлла долу хӀума, шайн къовсам, муьлхха шайн хӀума къастош шарӀица бен. Амма шарӀаца доцу кхечу хӀуманца шу и хӀума къастош далахь, шу тӀехь ийман диллина дац боху Дала. ТӀаккха цул а ирча хуьлу шарӀ доцу кхин хьукум хоржуш берш. Масала, шарӀа доцу кхин хӀумаш хоржуш таханлерчу дийнахь харжамаш беш. Иза цул а ирча хӀума хуьлу тӀаккха. Цхьа а шеко йоцуш харжамашка вахар, харжамаш бар, харжамаш юкъахь харжаш хилар, и шадерриге доккха керстаналла ду. Дала бохучу кепара бен харжам хила йиш йолуш бац, шарӀехь бен. Амма муьлххачу кхечу хьукмехь башхо яц и миччанахь далахь, харжаме ваханарг я харжамашкахь юкъахь верг, и шадерриге доккха керстаналла ду, цу стага тоба дан деза. ХӀунда аьлча шайна юкъа доьлла долу хӀума шарӀица бен къасто йиш ца хилча, тӀаккха шарӀ доцу кхин хьукум харжа муххале бакъо яц. ХӀуттуш волу паччахь, муьлхха кхидолу хӀума шадерриге шарӀо бохучу кепара бен харжа йиш йолуш вац, шарӀо бохучу кепара бен хӀотто йиш йолуш вац, шарӀо бохучу кепара бен и шен паччахьалла дӀакхехьа йиш йолуш вац. Нагахь санна муьлхха паччахь валахь, шарӀо бохучу кепара доцуш, кхечу кепара хьукум дӀалелош, пачхьалкх дӀалелош, и стаг хуьлуш ву цхьаллиг цхьа шеко йоцуш керста. ШарӀо санна, дика а, хаза а, товша а, нийса а хӀума шуна цхьаллиг цхьана хьукмо туьдур дац шуна, луьттур дац шуна. Уггар дика стом, уггар дика хӀума шарӀо къастийнарг бен а дац шуна. КхидӀа ерг шайерриге харцо ю шуна, шарӀо къастийнарг шайерриге бакъо ю шуна. Ша Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху хӀокху хьадисехь: «السمع والطاعة على المرء المسلم فيما أحب وكره». Бусалба стаганна тӀехь ду муьтӀахь хила везаш хилар шена хьалхаваьлла волу стаганна, цо шена тӀедуьллуш долу хӀума шена дезаш делахь а, я дезаш дацахь а, «ما لم يؤمر بمعصية». Цо хьалхаваьлла волу стага цуьнга олуш мел доцу, Дала магийна доцург де аьлла. Нагахь санна хьуна хьалхаваьлла волу стаг паччахь хуьлийла я муьлхха цхьа амир хуьлийла иза, цо бохург ахь дан дезаш ду. Цо бохург мел доцу Дала а, я цуьнан пайхамара а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохучун дуьхьал. Амма нагахь санна цаьршимма бохучун дуьхьал далахь, и меттахь цунна Ӏеса хир ву хьо. «فإذا أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة». Амма хьоьга Ӏеса хила бахахь, Дала я цуьнан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, магийна доцуш долу хӀума де бахахь, цигахь хьо я ладугӀуш хир вац цуьнга, я муьтӀахь хир вац хьо цунна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта кхечанхьа боху: «لا طاعة في معصية الله». Дац муьтӀахь хилар АллахӀан Ӏеса хилар тӀехь. Аьлча нагахь санна хьалхаваьлла цхьаъ валахь, цу хьалхаваьллачо хьоьга бахахь, АллахӀан Ӏеса хила, я элчан Ӏеса хила, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я иштта хьан ца алахь цо, амма цо дуьйцуш долу хӀума, цо де бохуш долу хӀума АллахӀан Ӏеса хуьлучу агӀор далахь, я элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏеса хуьлучу агӀор далахь, хьуна цигахь муьтӀахь хила мегар долуш дац. ТӀаккха иза шен кепара Дела лоцуш хилар ду. ХӀунда аьлча Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу дара шайн Ӏелам нахана Ӏибадат деш. Шаьш бацара царна Ӏибадат деш, боху цара. Элчано боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: цара хьанал динарг аша хьанал дорий? Вукхара дора, боху. Цара хьарам динарг аша хьарам дорий? Вукхара дора, боху. И ду-кх уьш делой лецар, боху. ХӀунда аьлча хӀума хьарам дан, хӀума хьарам дан, хӀума хьанал дан бакъо АллахӀан бен яц. Амма и АллахӀигара хьа а яьккхина кхечо шегахь ю бохуш лелаш вуй, цу стага деш дерг доккха керстаналла ду. Я цо иштта ца алахь а, АллахӀа хьарам динарг хьанал до цо, АллахӀа хьанал динарг хьарам до цо. Кхин нах а цу балхана муьтӀахь хуьлуш бу буй? ХӀокху стага тӀаккха ша Дела ву бохург дуй иза, цо нийса маттаца хьа ца алахь а? Вукхара и Дела ву аьлла, цунна Ӏибадат деш берш хуьлу уьш, вукхара иштта хьа ца алахь а. ХӀунда аьлча АллахӀан бен доцуш долу хьакъ эцу стага шена тӀелеца, хӀунда аьлча АллахӀан бен дан йиш йоцуш, дала йиш йоцуш долу хьакъ хӀокхара цу стагана дӀа а делла. И ду цуьнан маьӀна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.